Seo Abair.ie, siad scoil Sintéise atá Albert sa Saoirleán Fáireachta agus Uirleabhra I gColáiste na Tríonóide. Seo an leathanach baile nua atá againn ó bhí an. So cíigh si bhanis tá sé isca go leor úsáid. So má chlóm an isteach rud ag mar hampla táid an seo I letter canon ag láinseáil Abair.ie mar hampla. Clón tú isteach sa bhosca, brún tú den sintéis, fanan tú second nugo. Táid an seo I letter canon ag láinseáil Abair.ie. Má héimiid isteach go glór Conamara, cos seo an ceanna láinseálach, den clicáil ar Conamara, so cíigh tú gúil sé glas. Nar bhíonn sé sin réig, clóig isteach péir smaileit, táid an seo I letter canon ag seola Abair.ie mar hampla. Brúig den sintéis agus leabhraigh an riomhar meachtaite. Táid an seo I letter canon ag seola Abair.ie. An smaoinemh tá taobh hirir seo ná go mbeadh sampla de gachaile uaim sa teanga a gcuin in gachaile cóthéachs. Nuair bhíonn an corpus ollmhór taifeata agat, tá go míad a reistíon Saoirleán agus déanamid anótáil ar gachaile rud a chuirach síos, agus bíon cílíonn sin gachaile uaim lipéad a chur air, agus go mé dábalta nar hagan stínig díon sí viidirlíonn sin, go mé si dábalta rud éigeanta chló isteach agus go raibh an fuaim isteach sa corpus chun na fuaim áil sa chóthéacs sin agus iad a hníomh a reis le chéile a rís agus gur féidirlíonn fuaim a thuairt amach agus is goil ná dúrtha an sin atá bunathe ar heafadaí atá déanta goin ach móna inaltóireachta agus móna teicnolíochta atá taobh hirir sin in iad a thuairt le chéile. Bín gálan le héad seo cabhraonn se le daoine atá géirí fálam agus éisteach siar leis an sais le blas cuidóir nó le blas connachta is. Agus chumáile sin fiúin éireann annach tuismothirí agus páistí chun is dul ar ghailscoilna agus rudaí mar sin. Agus tíoch cabhrú le leis na bhile bín tuismothirí deagháilin an tamar fád rá gur bhíon maigad seo me ábalta na bhile dhéanamh leis na páistí inis